ma enne suhtes jäämist olin Tinderis päris palju. Ma ei tea, kas teate, mis Tinder on. See on nagu, nagu Bolt, aga naistega umbes. Kaabitse vasakule paremale, mingi hetk hakkab tulema. Siis ma sain ühel hetkel aru, et ma käitin Tinderis, nagu paljud naised käituvad sekundäärses poodides. Krabad kokku kõik kasukad ja kuradi nahkpüksid ja nahkmütsid ja kuradi teksad ja siis lähed pead suure koti koju, viskad voodi peale, saad persse nendega, ma küll käima ei hakka. Siis ma olin paraleelselt samal ajal tihti kinnisvara portaalides vahelduva eduga ja Tinderis. Siis mõlemas oli see, et scrolli, vaata, persse, see peldik on ikka saadaval. Kui te arvate, et ma olen selline seksistlik tüüp räägib naistest niimoodi, mis te arvate, et naised vaatasid mind teistmoodi ja see peldik ikka istub siin. Aga jah, mul oli Tinderist, ma leidsin omale ühe soome naise, naiste stiilne ja šik naine oli. Oletko see sinna? Ja õnneks see soome naine rääkis väga head inglise keelt. Õnneks, sest et soome keel, no ma ei taha kedagi solvata, kui siin on soome. Soome keel on üks ebaseksikamaid keeli maailmas. Miks? No ma seletan. Sest kui ma oleks olnud niimoodi seal koos, siis ta oleks hakkanud rääkima minuga soome keeles, et Kaareli! Oled ihana! Mina haluan sinua! Kus kohe on? Kui ta oleks rääkinud minuga selles soome inglise keeles, Kaarel, what do you think? Should we have this intercourse upstairs? Later have some croissants and some latte or some other coffee drinks. What do you think? Go ahead. Või kui ta oleks rääkinud minuga selles soome eesti keeles. Kaarel, mis sa arvad? Kas teeks äkki see niganaga see? See sisse välja, see vana inimeste asja. Koe. Ja mul on koe tundunud, et soomlased on eestlastel lihtsalt aastasadu tüünga teinud. Nendel on hoopis teissugune keel, et nagu mingi halde keel. Siis kui nad eestlis näevad, oi, pirolaised, no tosi on tämä isa sakku perse urheilu, paska! Aga jääme, seks on haljakas asi selles mõttes, et no on, seks on naljakas asi, et nagu on nahkpulk on ju. Sa pead selle nahksesse auku, siis on hea. Vähemalt ühel osapoolele. Just ütliseks nalja. Ja kogu meie eksistent käibki ümber selle nahkpulga ja nahkaugu. Ja me ei ole ise seda süsteemi välja mõelnud, see on meile ette antud kuskilt lihtsalt. Ja alati see nahkpulk sobib sinu nahkaugu. Ei ole nii nagu need laste mänguasjad, et proovid seda viisnurku sinna ringi sisse, ma on kratil. Ja on nii, et lähed mõne uue tuttavaga pärast klubist koju ja võtad riidest lahti ja see on op. Sul on trapets, jah? Mul on kolmur. Okei. Eks siis sellist, ei ole mõtet, ei ole mõtet, okei, tšau. Aga aitäh teile, mina olen Kaarel Nõmmik.